Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un jetzt speelt wi wieder Landwirtschaftssimulator 2013. Dat is ja nu al 'ne ganze Wiel her, dat ik de letzte Deel optekent hebb. Un ji erinnert jo seker noch, dat ik mit mien Ballenwickler vör de Rundballen stahn hebb un de Ballenwickler wull disse Rundballen nich wickeln. Un nadem ik de Opteknung beendet harr, hebb ik ene Stünn lang rumprobeert, woran dat woll, oh Gott, ik glööv, ik mutt even Licht anmaken. Wo is noch F is Licht. So, hebb ik ene Stünn lang rumprobeert, woran dat liggen kunn, dat disse dösige Ballenwickler, wiel ik noch wat dösige Ballenwickler, de Ballen nich inwickeln will. Ja, un na ene Stünn is mi denn in Kopp kamen, dat disse Ballenwickler ja doch dorför gedacht is, Siloballen hertostellen. Un wat ik dor togange presst hebb, dat weren Strohballen. Ja, un Strohballen inwickeln is nich. Ik hebb al dacht, harr dat mien fröhere Naber sehn, de ik domals immer op 'n Hoff holpen hebb, de harr mi quer över de Map jaagt, as ik dat sehn hebb. Un nu bün ik halt weer torüggfohren un hebb dissen Ballenwagen haalt un jetzt proberen wi dissen Ballenwagen eenfach mal ut. Außerdem hebb ik de Tiet vörlopen laten, wiel ik ja egentlich immer mi so vörnahmen hebb, von mörgens 6 bit avends 6 to arbeiden. Un bi de eersten Folgen is dat ja nu wat later worrn. Un nu bün ik ja mal gespannt, wat wi mit de Ballen utfreten köönt. Ik will jetzt eerstmal utproberen, of ik de Ballen verkopen kann. Also, sprich, bi de BGA kann man de ja verkopen. Un ja, mal sehn, wat dor för gifft, wenn dor överhaupt wat för gifft. Bün ik al dor? Nee, ik mutt noch wieder fohren. Dat is ja immer en ganzes Stück. Ik will mal de Kabinenansicht wesseln, wesseln is C. Ah, dor, genau. Wie geseggt, dat is al 'ne ganze Wiel her, dat ik optekent hebb, ungefähr 2 Maand. Un jetzt vandaag hebb ik richtig mal weer Lust hatt, wat to maken. Villicht fehlt mi ok en beten de Ehrgeiz, de ganze Tiet oder jeden Dag noch Folgen optoteken. So, ik glööv, dor sünd wi jetzt. Hier sünd use Ballen. Oder weg. Ja, genau. Kiek de wel, nimmst denn mal Gang runner un ik fohr hier jetzt mal so, zwar kene Infohrt, aver ik fohr hier eenfach mal so quer rin. So. Dor Summer. Oh, ja, wat ik ok noch erwähnen kunn, ji wunnert jo seker, worüm dat disse Geldmarke hier noch rümflüggt. Dor hebbt ja al enige fraagt: Moment, wieso kannst du dat Land hier bearbeiden un du hest dat noch gor nich köfft? Op disse Map kann man dat. Also man kann de eenmal kann man de ofaarnten. Un wenn man denn wieder bearbeiden will, denn mutt man dat Feld vörher kopen. Un dorher kummt dat, dat dat Ding dor noch kreiseln deit. So, denn will wi weer de Aussicht wesseln, dat Ding mal inschalten. Inschalten. Ik wull dat Ding inschalten. Ha. Hallo. Wieso geiht dat denn nich? Ik hebb dat doch op mien Lenkrad leggt. Hä? Ach, haha. Ik bün op vörn, ik mutt ja na achtern hen. Ik was al weer an Twiefeln. Na, Gott sei Dank. So, denn wüllt wi mal sehn. Fangen wi mal an. Hopentlich funktioneert dat jetzt. Oh, wie, dat klappt nich. So. Ah. Denn harr ik mi ok stuur wunnert, wenn dat nich klappt harr. Oh. Jo, is dat egal, wie man de anfohren deit, oder? Jo. Aha. Dat is ja stark. Denn fohr ik de mal na de BGA hen. Un mal kieken, wat dat dor gifft. Oh. Dor bün ik ja gespannt. Wenn dor överhaupt wat för Masse för gifft. Ik glööv, de kann man ok in den Futtermischautomat kippen, glööv ik. Also, dat glööv ik. Ik weet dat nich, aver ik glööv dat. Wo gaht dat op? Acht Stück? Acht Stück, ne? 100 %. Goot. Denn dödeln wi jetzt mal Richtung BGA, wenn ik de denn weer finn. So, wat dor? Jetzt mutt ik mal even Dings inschalten hier. Wo bün ik denn hier? Ah! Eerstmal weer de Hauptstraat weer finnen. Keen Gas geven. Schiet, hier geiht dat nich. Schade. Spiegel aktiv, seh ik aver nich. Ik hebb mi ja ne'en Mod runnerladen. Un zwar disse Spegelmod. Aver de schient bi dissen nich to funktioneren. Oder ik bün ja blööd. Nee, hier funktioneert de nich. Bi miene John Deeres geiht de. Aver hier schient de tatsächlich nich to funktioneren. So, jetzt geev ik mal en beten Gas. Un denn fohrt wi jetzt mal na de BGA hen. Un kieken, of dor wat för gifft. Hopentlich finn ik de BGA weer. Oh. Köönt ja mal even op Außenansicht gahn, dat ji noch en beten von de Gegend seht hier. Aver so veel gifft hier jetzt ok noch nich to sehn. Dat is noch fröh an'n Morgen. So. Ja, mal even F1 boven dat olle Bild weg. So, stopp. Oh, wo wi hier sünd, köönt wi hier ok noch ümkieken. Hier is een von de twee Swienemastbetriebe. Hier is dat. Ah, noch en beten wieder vörn. Dor is de Infohrt. Dor hebb ik aver noch nix anlopen. Aver dat maakt wi ok mal in een von de nächsten Folgen, fangt wi dor bi an. Ja, ok hier von de Utstiegen, dat is hier, mutt ik jetzt mal even kieken. Hier bün ik ok al lange nich mehr ween. Dor is de Stall, genau. Disse liggt noch an den Haupthoff, liggt disse noch ziemlich dicht. So, hier sünd de ok, de Knuffis. Hier, hä? Ik hebb doch noch gor keen Swiene köfft. Hier sünd al welke. Hä? Ik heff al Swiene. Ha. Weizen, Tierkost. Weizen. Ha, ha, ha. Weizen. Statistiken. Oh. Oh. Sie. Oh, ik heff ok noch Eier to verkopen, seh ik es. Kuhbestand, 300. Ik heff, glööv ik, in de eersten Delen vertellt, dat ik 500 harr. Dat stimmt gor nich. Ik heff 500, 500 Schaap heff ik. Aver so ünner Kuhbestand so un denn, na, ach, Scheiße. Finanzen, nee, Statistiken, dumme Welt, so. Un Schaapbestand. Jo, hier, Schaap heff ik 500. Futtertrog. Wolle, 73 %. Höhner. 63 Höhner. Wenn ji noch, kiek, Swiene heff ik nich. Ik meen doch. Aver denn zeigt de trotzdem Swiene an. So, oh ja. Is ok egal. Dat wull ik gor nich weten. So, dat weg doch. So, weg mit dat Ding. So, denn wüllt wi jetzt mal sehn, dat wi na de BGA henkaamt. Döör open. Jo, hier is denn ok noch Stall un so. Wo man wat ünnerstellen kann. Weet een, wo ik jüst herkamen bün? Ik finn mien Dingens nich weer. Hallo? Irgendwo dor, ne? Jo, hier is denn ok noch Futterlager un wat man also bruukt. Wüss ik noch gor nich. Hier bün ik ehrlich geseggt ok dat eerste Mal. Ik heff domals mi de Map inricht un bün so anfangen to arbeiden. Wenn ik jetzt noch mien Trecker weer finnen wöör, weer ik ok ganz glücklich. So, dor achtern steiht he. So. Rin un wieder geiht't. Oh, Licht anmaken, wa? Hilfe? Wo kumm ik hier jetzt weer ut? So, aver miene, wat ruckelt dat hier jetzt? Heff ik jetzt en Problem, oder? Nee, anschienend doch woll nich. So, aver op jeden Fall, miene Tiet is foort hier weer üm. Un wenn ji jo nu fraagt, wat ik maak, wat ik as nächstes maak, un jo denn fraagt, wat heff ik dor överhaupt maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ji köönt natürlich ok en Kommentar dorlaten. Ja, is ja goot, ik weet. Ja, Mann. Dat weer miene Stoppuhr. Jetzt mutt ik eerst mal so kieken, wo ik överhaupt bün. Dor achtern geiht wieder, genau. Also, wi seht us in'n nächsten Deel weer. Bit denn. Tschüss.